Hari ini kita singgah di salah satu kafe yang ada di Kota Bitung. Di sana kita pesan berbagai macam makanan dan minuman. Pokoknya amper samua lah kita pesan. Dan depe tampa di sana cukup cozy. Kita deng ta pe sudara-sudara, ta pe bini deng ta pe anak, dudu-dudu santai di sana sambil menikmati sore hari yang sangat cerah di sini. Menikmati keindahan Kota Bitung sambil menunggu makanan. Karyawan-karyawan di kafe sana minta bafoto. Oh Tuhan, eh, kita do bukan Justin Bieber do, mar dorang tau do pa kita. Makasih banyak so pangge bafoto. Mari jo torang makang. Sekarang kita ada di Cafe Garage. Ada basingga. Kebetulan ada di Bitung, jadi kita pesan. Yang lain masih sementara bekeng. Ini sandwich tuna, ya. Ini beef teriyaki dan ini nasi goreng seafood. Oke, jadi torang rasa satu-satu dulu. Ini depe sandwich ini tabal sekali. Berapa lapis ini? Ini lia kwa, eh. Tabal sekali, baasap-asap. Mari tong rasa, eh. Apakah sedap? Let's go. Oh, depe saus lain ini. Ih, tabal sekali pe roti, eh. Depe saus pedis no. Ini depe daging. Ini tong rasa. Sadap. Depe isi dalam sadap. Depe rate dibandingkan dengan sandwich-sandwich lainnya yang pernah kita so rasa, depe roti selayaknya sandwich, tapi depe sambal pedis. Dibandingkan dengan sandwich biasa, ini depe nilai 8. Oke, next. Torang rasa depe nasi goreng seafood. Nah, nasi goreng seafood ini, oh, depe nasi nya talalu apa? Nya talalu balengket-lengket, ya, kering dia. Oke, langsung torang rasa deng depe udang. Alright, apakah berbeda rasanya dengan nasi goreng yang lain? Let's go. Oke. Ini daging apa? Ya. Ini pakai daging apa? Sapi. Oh iya. Banyak sekali di meja ini. Sadiki jo. Buat acara torang. Yang seafood ini ya selayaknya nasi goreng biasa, tapi ini depe bumbu pas ini. Nyanda talalu bagarang. Depe seafood sadap. Ini sekitar 7,5, masih boleh lah. Next, torang rasa ini. Ah, ini siomay ayam, ya. Ini kita pesan siomay ayam, langsung jo tong rasa. Baru da kukus, mama. Oke. Dua kali, karena kita kurang yakin ini depe rasa. Let's go. Depe rate dari siomay-siomay biasa, 7. 7. Apa ini? Ini Japanese katsu atau apa ini pe nama ini? Iya, Japanese, iya, begitulah depe menu ya. Ini pake daging sapi, kalau nggak salah. Torang rasa deng nasi. Let's go. Mari tong rasa. Ini dari depe bentuk ini kayaknya sadap. Depe daging, apa kan tu kalau daging susah mo ancor? Sedikit alot, betul. Depe daging sedikit alot. Depe bumbu oke lah ya. Rate-nya ini 7,5. Oke, next. Nah, ini apa tu tadi dia bilang? Iya, pokoknya ini daging sapi pokoknya. Ini dong pake daong bawang, ada depe bumbu-bumbu khas ini. Oke. Pokoknya ini Japang-Japang apa depe nama ini? Eh, ini masih panas, ngoni lia kwa. Ini tong makang. Nah, ini sadap. Ini depe daging langsung ancor di mulu. Ini Japanese apa kwa ini tadi? Depe daging lombo skali, tender, sadap skali. Coba ngoni rasa ya. Ngoni rasa ya, kita rasa. Ulang. Rasa tambah, ya kan? Let's go, makan ulang. Depe rate dibandingkan dengan menu-menu sejenisnya yang pernah kita makan, ini 8,5. Good. Jago. Jago ini. Sekarang torang rasa depe geprek. Ah, campur depe dabu-dabu sadiki. Sekarang torang rasa depe geprek. Apakah enak, saudara-saudara, selayaknya ayam geprek biasa? Biasa? Atau melebihi? Let's go. Ah, ini beda ini. Satu kali nih. Sekarang, oh, depe daging lembut skali, cuma lia. Langsung talapas depe daging. Campur rica. Let's go. Lembut skali depe daging ini. Let's go. Ah, sadap. Sadap depe geprek ini. Depe nilai dibandingkan geprek-geprek biasa ini 8,5. Itu dia review makanan kali ini. Sekarang kita mo se abis dulu ini samua deng ta pe tamang-tamang di belakang. Ya, mungkin kita mo se abis samua ini. Sampe jumpa di video-video berikutnya. Kalau mo datang, datang jo di Garage Cafe. Depe tampa ada di mana ini, Des? Bitung. Bitung. Alright. Langsung jo datang. Sadap-sadap depe makanan. Torang so mo pulang, mar depe, apa tadi? Bartender. Depe bartender kase minuman tuh ini. Oh, depe barista, bartender. Minuman. Ini minuman apa ini tadi tau? Ini sayang. Depe nama apa tadi tau? Yang jelas ini ada bubuk-bubuk coklat, ya kan? Ada Astor di atas. Ah, enak sekali. Memang kalau Frey sadap. Coba torang rasa, ya. Torang pake ini. Boleh, so. Boleh, boleh, Des. Boleh. Sadap, cok. Ah, gila, ini sadap. Ngoni yang suka-suka minuman coklat-coklat, milkshake, ini milkshake sono. Atau apa? Minuman-minuman manis, dingin. Nah, datang ke Garage Cafe, Garage Cafe. Mau pesan ini. Kan itu ada menu apa, dan cuma ada kase. Bilang jo, yang Opo da minum terakhir di video itu apa? Itu tong pesan. Nah, ya kan? Coba rasa. Sadap sih. Sadap sih, Beb. Sadap. Jadi thank you banyak buat Garage Cafe. Cafe tuh ini apa? Garage Foods and Beverage ya, yang so kase bonus minuman. Sampai jumpa di video berikutnya ya. Dadah.